nacido en cualquier cuartel y formado en esta casa. Jovencito, junté mis ansias como guambra huichanguero de ser un soldado valiente y convertirme en primero. Mi padre me dio unos sucres y uno que otro consejo. Mi madre sus bendiciones junto a caricias y besos. Así llegué a esta escuela que me recibió muy temprano. Comenzaron de pronto con las pruebas de antemano. Me bauticé con pecharas, me confirmé con carreras, fui inscrito con flexiones y aceptado a duras penas. Comencé con las rodadas por el suelo y un camión los arrastres, las paradas y la torre cual avión, los gritos de nuestros trotes e inyecta en todo momento, esperando el día alegre para lanzarnos al viento. Cumplí mi primer deseo, el ala sobre mi pecho, el amor a mi unidad y el coraje de hombre hecho. Mi lema era ser completo y en busca de ello avancé con pundonor y respeto. Y oiga, le cuento mi amigo, eso sí que es cosa de hombres, ser comando es muy difícil y hay que luchar para lograrlo. Como soldado es probado en la dureza y el hierro, el amor hacia la patria y el coraje de hombre hecho. Patrullas que van y vienen, trabajos que nunca acaban, evasión y escape tienen, sabor a guerra que espanta. Y si toca morir un día, que sea en ese otro lado, y cuando vean mi tumba digan, ahí hace un soldado, llevando una vieja boina y su uniforme adorado. Él murió cuando mataba, duro, bravo y adornado. Cuando el ataúd le abran, que se me vea besado. Mis botas encharoladas y mi boina de lado. La calavera sonreída y con orgullo de soldado, listo para retornar contento al Ecuador adorado. Si preguntan quién soy, díganles que fui paraca, nacido en cualquier cuartel y formado en esta casa. Que viví y morí valiente, que viví y morí peleando, que fui de mi patria un sirviente, paracaidista y comando. Nuestras trompetas, helicópteros de guerra y aviones veloces que pasan al combate. La voz locuaz de las ametralladoras y el grito estridente de cañón. Thank you.
defender lo que por herencia y tradición nos pertenece. Vamos, no olvides que un día, sí, juro, dijiste ante el tricolor que honramos, nunca pierdas, decídete. Jamás te importe tu suerte. Si la patria te dio la vida, no rehúses luchar por ella hasta la muerte. Hermosa tierra mía, pedacito de suelo americano, cuán honroso me siento de ser ecuatoriano. Si veo las lejanas islas que posees, lucen tan bonitas, el inmenso mar que te baña, cómo te embellece, las altas y blanquísimas refrescan dando. Porque te amo tanto. Muchas gracias por el aire puro que nos hacen respirar tus verdes campos. Pero las antiguas fronteras que hace tiempos te hacían tan grande, llenándote de gloria, los libros y los mapas hoy nos cuentan que aquello se ha constituido en solamente historia. Tihuinza, Paquisha, Mayaiku, Machinaza, zonas nuestras, vestigio. Al recordarlo, en verdad, mucho me apeno. Amazonas, no escucho tu susurro. Te siento lejos, como si fueras ajeno. Por eso, desde lo más profundo de mi ser, enfermo de verte tal como eras, prometo, prometo defenderte. Toma mi puño, toma mi brazo, toma todo lo que de mí como soldado esperas. Pero mi alma no, mi alma que está sedienta de paz por ser que el Altísimo la lleve consigo y que en su seno le dé morada celestial y eterna. Mas mientras corra sangre por mis venas, cantaré nuestro himno con honor y lealtad. Honraré mi escudo y mi bandera y diré por siempre: Dios, patria y libertad. Buenos padres, buenos hijos, buenos ciudadanos, que nunca pierdan la tradición del paracaidismo. Ha ha ha!
planeta tiene calma y prudencia, fuerza y resolución. No tiene otro ideal que servir a su patria, a su bandera y por consiguiente a su pueblo. Tu sueño y tu ilusión, verde.
a los héroes allá en el cielo. Esa es tu gente, mi general, porque en los tallos en base norte, Juan Ostigüinza y base sur, y en el Cenepal está la sangre de tus soldados, mi general, que derramaron y sin temor dieron sus vidas con devoción. Tus comandantes están al frente, Paco Moncayo con Luis Hernández, y con Luis Aguas ellos llevaron tu agrupamiento hasta vencer. Hoy te dan parte de este tipo. ¡Tú caes en la patrona de artillero! Ya se cumplió. ¡Un buen padre caíste! ¡No parece mi amada! ¡Mi hermano! Epopeca de la batalla de Charqui, que es el nacimiento de la patria y nacimiento de nuestro glorioso ejército. Ratificado la gloria del ejército allá en el Alto Cenepa. Es por eso que con orgullo decimos, desde Charqui al Cenepa, del Cenepa a la paz, y de la paz a un ejército de vanguardia. Hoy presento un saludo fraterno para todos mis soldados, a sus familias, sus hijos, sus esposas, Lord a los héroes de Charqui, Lord a los héroes de la patria y Lord al pueblo ecuatoriano. Ya se cumplió, descansa en paz, mi general.